Tabuk la aswk lai nai. Kam hamya kok. Dara. Long live, long live, long live. Limit jora japot Tipra Motha long live, long live, long live. Bari Tipra Motha long live, long live, long live. Loge phainai chwng lamsogo, lamsogo, lamsogo. Loge phainai 55 voter no chwng lamsogo, lamsogo, lamsogo. Teke 15,000 kwbang vote bai kwplai khaina bagwi tini 55 voter phainai no chwng lamsogo, lamsogo, lamsogo. Bubagra long live, long live, long live. Tini chini Tholibari village committee ni bisingo 2 number ward tei 4 number ward ni bisingo chini Kathalia Mirza Rajapuro Tipra Motha je bipul vote joy juktungna thang tongo 10,000 plus vote bai aro teibo phai jogdan rwphaikha. Tini horni bisingo no tori gori khe 55 voter. Sukurai Tripura borom gwnang netritwe pachjon vote, Nagra ni netritwe choijon, Sunil ni netritwe duijon vote, Molindro ni netritwe atjon vote, Joddorai ni netritwe choijon vote, Ranjit ni netritwe charjon vote, Kornomoni ni netritwe charjon vote, Brojendro ni netritwe pachjon, Dilip Kumar ni pachjon, Kalipodo pachjon. Tak sabinai do. Aske mot bosok poribar se mot 11 poribarer, mot 11 poribarer 55 voter, Sukurai Tripura, Naithokrai Tripura, Sunil Tripura, Molindra Tripura, Joddorai Tripura, Ranjit Tripura, Kornomoni Tripura, Brojendra Tripura, Dilip Kumar Tripura, Kalipodo Tripura, Dhonnobasi Tripura. Ekdom jogdaner hirik porche, aro porbe, asha kori 2-3 hajar na 5-10 hajar periye jabe jogdan. To ajke 11 poribarer 55 voter, rater moddhe abar amra amader Mothate 2 nombor ebong 4 nombor ward-e Tholibarite amra jogdan koralam. Onaderke sobaike amra slogan diye, slogan dewar age amra amader uttori diye onaderke boron kore nibo sobai mile. Are, lamsoklai nai. Ei, asok. Baire o khe hamkha, o teibo kaham khe.